Halo guys, kembali lagi dengan Bang Ge. Kali ini Bang Ge ingin mengambil anak burung guys. Untuk kawan-kawan, jangan lupa di follow dan di like ya guys ya. Dan jangan lupa di share kepada kawan-kawan yang lain guys. Singkatnya guys, Bang Ge ini sudah di tempat tujuan Bang Ge guys, untuk mengambil anakan burung guys. Di sini Bang Ge ingin mengambil anakan burung jalak guys. Ini dia guys, untuk bahan jinak-jinakan di rumah guys. Dan di sini Bang Ge membeli 2 ekor burung jalak guys. Ini dia guys penampakannya guys. Sudah ada nya guys. Sekian dulu video hari ini ya guys ya. See you next video guys. Bye bye.